Kä jɛn gua̱a̱th mɛ lɛr banɛ liŋ riŋ mi lɛr rɔɔdɛ rɛy wec kä Gambela kɛ Itaŋ kä Makɔt. Wec ɛn da̱a̱n tin Nuɛri tekɛ thi̱n ca lat ɔ ci bɛr cikɛ Nuɛri ci kɛn kɛ mak rɛy wec kä Makɔt kɛ jɛn gua̱a̱th run waŋ mɛ cäŋ kä 4 kä pay rɛw ruɔ̱n 2024 kɛ Sunday kiɛ kɛ cäŋ Kuɔth in di̱i̱t. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ dee ji̱ thiec ni ɔ ji̱n nyuak kɛ nath kɔ̱kiɛn kiɛ ku subscribe kɛ jɛn channel ɛmɛ kop yɛ lät kɔn ɛ la̱t kɛ rɔ̱diɛn bi yɛn kɛ kula liŋ. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi nyuak kɛɛl kɛ nath kɔ̱kiɛn ban cu rɛy kä mɛ naan ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɣöö ca Nuɛri ka̱p ko̱r ɛ bɛr ɛ wec kä Gambela ki Itaŋ rɛy dhuaar ni cuali Makɔt ɛ bɛr ki Anyuak ca ruac ɛmɔ ca jɛ kueŋ piny kä social media ɛn ɣöö ti ko̱r tɛ thi̱n ɛn walɛ kɛ jɛ run waŋ ɛmɛ ɛ tuɔk ɛ thiaŋ kɛ wäär cu mɛn mi cɛ cup kä gua̱a̱th ɛ bek kä run waŋ ɛmɛ. Ca lat ɣöö ci kɛn Nuɛri ci kɛn kɛ mak rɛy wec ɛn wi̱ni kɛ jɛn gua̱a̱th run waŋ ɛmɛ kɛ mɛn daan ɛn ci rɔɔdɛ la̱t. Kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci wä ca Nuɛri cop kɛ 15 ca kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t kɛ jɛn kɔr gua̱a̱th ɛmɔ cua Nuɛri da̱ŋ ŋuan cua kɛ ben moc kɛ buɔ̱ɔ̱t bä kä cua ram kɛɛl cua jɛ näk rɛydiɛn. Gua̱a̱th mi ci ambulance cɛ jiɛɛn rɛy wec kuäär gäŋ kiɛ kä Larɛ kɛ ben rɛy wec kä Gambela kɛ ram mi ter puɔ̱nydɛ tëëkɛ buɔ̱ɔ̱t mi nööŋ kɛ rɛy duël wal kä Gambela ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cua kɛ mak kiɛ cua kɛ nyuri kä dee duɔ̱p gua̱a̱th kiɛ rɛy wec mi cual kä Abɔl, wec mi te kam Gambela kiɛ ni Itaŋ. Cu riɛk mɔ cu tuɔɔk kä cua nɛ diɔ̱k cua moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t kä cua ram kɛɛl cua jɛ näk rɛydiɛn kä gaat tɔ̱ kɛ gaat Nuɛri ti la polisni tin kɔn ti nööŋ ram mi tekɛ juey duël wal kä Gambela. Ci riɛk mɔ cɛ wee wä nhiam guic kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ cu mɛn tämɛ ŋot ɛ riɛk mɔ ti thi̱n. Ɛn walɛ kɛ jɛn run waŋ ɛmɛ cäŋ kä 4 kä pay rɛw ruɔ̱n 2024 ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ca Nuɛri tin kɔn te rɛy wec kä Makɔt ca kɛ mak kɛ bɛr ca lat ɣöö ko̱r mɔ jaathin in tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi ji̱ nyuak kɛ naath kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ bee bia lɛr tin kɔ̱kiɛn kɔn tin bi tuɔɔk tin bia lɛn iliŋ gua̱a̱th dan cikɛ tuɔɔk thi̱n bi yɛn kɛ cua liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ba yɛ lɛ nyuɔ̱th mɛn dan ci tuɔɔk rɛy wec in wi̱ni kä Makɔt kiɛ kɛ Itaŋ kɛ duɔ̱p dan ci rɔɔd la̱t kɛ jɛ kɛ kui̱ ko̱r dan lɛ rɔɔdɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ci bɛr cikɛ Nuɛri ci kɛn kɛ mak kiɛ Anyuak kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ jɛn dan di liŋ. Go̱rɛ jɛn ɣöö bia naath tin kɔ̱kiɛn kɔn in te rɛy wec kä Makɔt bia kɛ thiec kɛ mɛn dan lɛ rɔɔdɛ kiɛ rɛy wec kä Gambela. Jɛ lɛ dan di liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia tekɛ mal. Bye bye.